Ai la ufiu upuro ngutu, ma fofonga o mātou le loto, neli elo papa, ma le na tonga la ina i mātou. O le launga i le suafa mamalu o le atua tama, le alo, ma le nganga pa ia. Amen. O le matua launga le tusi sa faitawina, ma tayo duas futfitu, whangaina se vaenga le whaiupo e fasu lima, fasulu ono ma le lima se fulu. Ha fonga o te toe faitawina. Wa fua mai le tutono le la, pong sa umai le nu. Wa lata i le tula tolu o na langa i leo Yesu ma le leo tele u whape atu. Lo ua tuae, se hale mea wa e tu la fua i ma ia iau. O toe alanga Yesu ma le leo tele, o na tui nā tuai lea ia o lona nganga. O le manatu au tua le launga e tusa ma le whasinonga le tusi whaitawaso, Pagatia ma le mamalu. Pagatia ma le mamalu. Mystery and majesty. Le aso le nei, me whaasa tauro ai e Roma tātou wali whaola. O se whaasa langa au pito sili lea o na mata ngā. O le whaasa langa au pito sili lea o na sā wā. Lea na whaatino e Roma i lo tātou wali i whaola. E matua mata ngā lava le mea na whaia e Roma i a Yesu Keriso. Peitai o lo whaingoina i lau Kersiano le nei aso ole aso wharaile le lei. Good Friday. O le whesili. A whiauna aso wharaile le lei le nei mea a o le matua mata ngā o le mea sa whai. Pea no whai atu. Whaasalanga pito sili lea o na mata ngā i whaasalanga uma Roma. Lea na tuu iai lo tātou ori whaona. Whawhela na mana ia le nei aso wharaile, ai mata ngā le mea na tupu ai. O le tali e ui ana mata ngā. E ui ana mata ngā le mea na whai e Roma i tātou Mesia. Peitai, o le maliu le na whai e le tōngiola. Na whai ei le taulanga o le tōngiola mō tangata anga sala uma o le lalolangi. Oe maau tātou uma. Le maliu leo Yesu whai e le tōngiola. O le whaaringa leo le alofa tū no o le atua. O ale mea monia taluaina pa ule, taluina ua pa ule urua i tangata. Ua vale fo ngā waa o tātou ma le atua. E le deserve la e tātou le mālo le atua. We don't deserve it. Tātou e tau na o le mālaia e whawa vau. Pe tai le alofa o le atua e le alofa tū noa e le aise mea e fua iai. E le aine ai ainga. Ma sani no wha upo isi whaiwhi au mea le alofa e tū le noa. Le alofa le nā. Nā laio nā fio mailo nā alo pele. Whaile whaalatanga. E mata ngāla le whainga o le mea le whaalatanga. Ai mata ngō fie mō tātou. E Pagatia le whaola. Ai fia ai tātou. E manuia ai tātou. Ma e whaaria i fwoi le mamalu o le atua. The majesty of God. Lo whaaria i mea na tupu. Le winga le nāna manatu au tū. Pagatia ma le mamalu. O le maliura Yesu o le tāua lunga le nā
o ana whiau ma na ngā luenga na fio mai ai le lalolangi. O se mea ua lewa na umona tupu, siri atu i le lua afe tausanga, talua na umona tupu. Petai, e tātou te whaamanatu pea, ma taulongolongo pea ua whamaila apostolo Paulo, o le taulongolongo e tupu ai le whaatuatua. O le mori maulana nea mātaio e tusa ma le mea na tupu le nā aso. Whamai wa uma le whaamasinonga. Ua i oe ina e Pilato le manao taitai o lotu iutaia e tau o na whasa tau o Yesu. Manatua. O lewa o na mana nao le taitai o le lotu iutaia e whasioti le ali. Ai la tau te le mawhaia. Le anga e le mawhai se wanga nā wa mai le ioenga mai a Roma. Mena nā reina awa ia Pilato. E au mai ai o le whaatanganga e whasioti ai le li. E le mawhai o na la tau whaia. E ui ala am tātou whai tau le tala. E whe mou wai fwoi Pilato ia. Alu alu whai mai e mamā o lima ma le nei tangata. Ai le sa tau sana whai sana tonu sa tau na whapea. Au a le whaia le nā mea. O le whe mou wai le nāu Pilato. O lona winga o la lawa e au ia i o ia i utaia ma tai o lotu i utaia. Uilea. Le i o enga le nā Pilato na whaasa tau roa i lo le li. O na whaatino lo le e fita Roma le mea mata ngā le nei o le whaasa tau roina. Hai mai mata i o le tusin tātou whaitauina, ua fua mai le tū tonu o le lā, ua pongisa mai le nuu, ua o lava i le itu la e tolu. Mai le tū tonu o le lā o lona winga, o le se furu lua i le awa uli. A o lea e pongisa le nuu. Mai mata i o, a fua mai le tū tonu o le lā, ua pongisa uma le nuu. O se vainga winga ese le matautia. E soli ata le la, e tu tonu le la, ai pongsa. Feni me o whapeo na whai. Tō tele ni sin tau mawhai e whaamatala le mafuanga o le mea. Manatu alto o tele whampea, o se ngase toto, a tonu o le taimi lea, o le ngase toto o le la. Nga se toto le whaperetani eina o le eclipse. A o le nga se toto o le la, le whaingo o le solar eclipse, lona winga ua laina tutusa le la, ma le masina, ma le lalolangi. Lona winga, a whai le la le mōri lea, ia o le masina lea, le lalolangi lea. E po loka le masina le lalolangi, tilo mai lalolangi, pongsa le la. Nana ta o le eclipse po le ngase toto. Le la mai tangata. Le lope se ngase toto le melen tu por temi na. Peitai. A fua i le mori mau matai o e tolu i tu la. O nei loa e le o se ngase toto. Le anga i le o se ngase toto i se tolu ni i tu la. Pe a ma le tasi le i tu la, ia to alu ese foi le i ole. Alu ese le masina ia mai lo va ole. Ele ma le la, ia to i lo foi le. Uilea. E le o se ngase toto. A le fisili o le ala. O le faa i longa o le mamalu o le tua. O le faa linga o le matautia o le tua. Mantua winga masani ale o le atua e masani on faa matala le whenga inga tuai. Tala foi a ina walu ia mo se ilunga le maunga e mai ia papa maa tu la fono. Pai mai e mo wila sau le ao pa faitiri o faa linga le na mamalu o le atua. Wa o le atua na whaia mea ia. Lea foi la tupu il taimi na faa sa tauroina Iesu ua pongi sa le lalolangi. O le au wai mai o le atua i le mea na tupu. O mantua lesi a o ma lua le na, ia ma lesi fai a onga,
o le to iai la whaiaonga. Ia, na whesili leo le, tala noa fo il teimi al whaasa tauroina o Yesu. Na whesili leo leo le awa o le whaiaonga, lau sunga le whaiaonga. Whena iai le atua i le teimi le whaasa tauro ai lo nā tali. Pesa iai le atua, o am whaia tau, un whaia le atua, ta ofi nā mea. Pesa iai le atua a leo Pagatia ma whaasa tauro lo nā tali. O tali al whaiaonga leo. Taimina na alu le atua sua mai se lua le whātai lo uru. Ana to inga fisil whaawal walea whapena. Le anga na sau a Yesu na sau e oti. Na whio mai a Yesu e sau e oti. E olo o mori maure tuspa ia. Tele o taimi whaamatala Yesu lo na maliu malona to e tu aile i tupu. E ofo le taimi na whanau mai e Yesu. A fua le tala lau whaamanga nia whamai o na aui lea i le ie. E le malino tele le whaasamoa. Na pau altala lau whaamanga. Aui ai lea o ia i le ie. Ai atu tila le whaapalangi ma le whaeleni. E le o se ie masani o le ie whaapitoa mo e a fisi ai le oti. The swaddling close nai whaingoa iai. O ie na e au iei tangata oti. Lona wenga, e whanau mai a Yesu, ua iloa e oti. E le mwhailan tau fia sesi le nā mea, o le whina ngalo tu tasi o le atua soifua. O te lini sinu whai mai o le o maliwo Yesu e polekiki. Whai mai nisi, maliwo Yesu e mafua mai a Roma, maana sa wanga, ia, male malo Roma. Ai o popole o malo Roma le vai mai ua a mata o na tele nau lau I loa Yesu o muli ai tangata. O na popole le o te tai o Roma I te ua whai e Yesu se fau valenga. I te ua fau vale Yesu I le malo le ana lato malato e fasioti. Tali tonunga le nā nisi. Peitai. Maula vai al tuspa ia. O Yesu na fio mai e maliu. E whaile tō ngiola mō I tātou. Le alo manino al whetalai ngā Yesu, ro wapea fōile. Evangelia Ioane, ro whetalai Yesu wapea. A wā o te tūina atu lo uola. Ina ia o toe au mai ai. Le aise tasi na te aveseina ia te au. Ai peita ia au. O te tūina atu lava. E au ia. O ia te au le pule tūina atu ai. O ia te au fo le pule toe au mai ai. O lona wenga. E le I maliu Yesu ini mea whaapole kiki. Maliu a Yesu o le whina ngalo o lona tamā. Le ala wa tau nuu na nei aso. Mai mātai o ua latai le tu tonu, ua latai le tu lai tolu, o na alanga le o Yesu ma le leo tele. Eli, Eli, lama sapatani. Lale wingo le mea. O le ngangana aramaika. O le ngangana le nā sa tautala ai Yesu. O le ngangana foi le nā sa taatele le atu Palestina I le nā waitau. Le ngangana aramaika. Le ala alanga Yesu le ngangana aramaika. Eli, Eli lama sapatani o lona winga. Lo atu ai. Se ale mea ua tu la fua iai ia teo. O le Pagatia le nā o Yesu. O lona Pagatia ma lona tinga ina le nā ua ia manatu ai ua tu la fua ia e le tua. O tātou malama o le Yesu o le atua iai o le tangata iai. A whailau Yesu o le atua I se alan me ua o iai. E se ua ti ngā I le ti ngā se atua. E le oti foi se atua. Peitai. O le itu tangata le o Yesu. Lona itu tangata le e fia ai, e ti ngā ai, e moe ai, e oti ai foi. Le ala oia alanga I lona tamā. Lo atu ai,
se ale me ua e tu la foa i mai ai. Pagatia o le ali. Hai mai a mātai o ua lata i le itu la e tolu. A o le itu la e tolu, teimina na langa i lo Yesu matu atu lo na nganga. Ia ile tā ua le wha manino mai a mātai o le itu la e tolu. A wā le itu la e tolu manatua o le aso le maliwa Yesu o le Paseka. Mena na leina o Yerusalema e o le wha manatuina o le Paseka. O le tā o le tolu o le taimine na e ta whasi ai mā moe o le Paseka. Tono o le malu i le whenga inga whau, o le whenga inga tuai, o le taimine e ta whasi ai mā moe o le Paseka. I le wha manatuina o le Paseka. Le ala ua whea unga ai le alanga Yesu mamaliu i le tā o le tolu o lona winga o le whailonga o Yesu o le mamoe o le Paseka. O le mamoe e osi ai le taulanga. Ai le o le mamoe la e whaasa o loto ai i Israelu me ai kupito pe o le winga tonu le nao le lato Paseka. A o le mamoe e whaasa o loto ai le lalolangi ta ngata angasala mai le polonga o le angasala. Ne la fa mai mātai o ua toe alanga le li ina ua tāle tolu o na tu wina tu ai lea e ia o lona nganga. E lei whapea na maliu le whaasa tauroina na maliu a Yesu i lona loto fuatia ifo. Mantua foi o whainga masani o mene o whaasa tauronga. E uma o na tatui matui runga ea o le mea munmuri ai whai o le ngaui o vai. E ngaui vai ina ia vavei o na oti. A wā ngau vai, mantua o tangata whaasa taro i ele mea pesta mai whasite pue tu ai vai. A whapelo ala e ngaui vai ia ua le mawhai o na tu sao ai ua hang o na whaingo whiele o na mole mamaliu ai. Lela wha mai, e o atu sa ia whita ia Yesu e ngaui vai ua already woti. Ua tuu ai ia lona nganga. Lona winga. Ua tuu ina atu ia lona ia nganga i le loto fuatia ifo. O le taimi foi le na foi mai tala matai o na vai lua ina ai le ie o le malu. Fa mai wa amatai foi lunga e alua ngai lalo. O na tua o le malu e iai le ie ia po le curtain e va ai le mea ta o le mea pa ia ma le mea pito sili o na pa ia. The holy place ma le holy of holies ai vai le curtain le nei ia po le ia te lele na. Lanu moana ma lanu mumu ma iai maata mo meo angelu. E iai ato ke rupi mse rafi e whapi e lungi. I lana e vā ai le mea pa ia ma le mea pito silen pa ia. O le mea pito silen pa ia e nā o le osi taulanga sili ma whai o nāru iai tonu. Lea iai le nofo ali o le atua le ato la au o i nā e sau waile whamanga loe ang sala. Lea whai mai. Ua vai lua ina le e pui o le malu. O le fasili, ai sea. Te le anisi o lato whaawinga ina mea. Ai manatu nisi, o le mea mua, o le maliu o Yesu, o le meleto e mana o mia ai ni taulanga, e osi e whaamangalo ini anga sala. Antua tausanga uma, e whai a taulanga nu o le atua e osi e whaamangalo i anga sala. O le maliu o Yesu e le te mo mia na mea. Ua lava matoe e mangalo i anga sala e le ngata ia Israelu au le lalolangi atoa i le o langa atoa. O le isi mea, o le bailuaina o le ial malu, o le talepe se ina foi le nā tū manga masani e tangata i utaia e manatu whaapito e nā o lātou ma le atua.
o le atua e le na o Israelu mo le lalolangi a tō matangata o nu ese. Ia Malaysi, o le vailuaina o le ia o le malu e le to e tā ua le mea pa ia, mana mea wa fio mai Yesu o ia o le mea pito sili o na pa ia. E le to e tā ua le malu o Yesu o le malu fau ale na whetala Yesu o te talepe ina o te lepe tia le nei malu te whatuina Yesu e toru, le winga nā mea. E le o tala noa i le malu o Yerusalema o lona tino. O ia o le malu e lepe tia Yesu e toru, to e fausia lona winga e liu mo Yesu e toru, to e tū mai le a mata atu le aso le nei. Pagatia ma le mamalu. Pagatia o le alo o le atua, whaalia le mamalu o le atua, manuia ai oe maau mai tātou uma. Ia lo tātou ue, tātou ai ngalotu le nei aso, whi au le nā mō tā ua. O fōlinga nā o le tāpenanga o le tōngiola na whai e Yesu mo e ma e pangatia ai le whaola. Pangatia le whaola ona o oe maau. Ai le tātou te le ano i ai. E lana e le whaingo fie le tāpenanga o le tōngiola. E le whaingo fie voi le tātou o mai e tautua le whiau o le atua. A whai na pangatia Yesu. O lona winga la me la e fia nofo ai ma e ta whaafao ma te iwa maua le ola whaavavau. E mangana o via foi le pangatia o oe mau. Tautua le whiau mo le ngā ruenga le atua. E tōngiola wa umo na saunia. Wa lewa na umo na saunia o siria le lua afe tausanga. Ai o le o oe ma le o au ma le taunua tātou le malo le atua. Wha moe i lau whaatinonga, i lau pito la au. E ala i le whaatino o lou whaatuatua. Tautua le atua. Whaataitai mea poloai mai ai le atua. Tausi poloa inga le atua. Whaatulo na malo le nei laulangi. Au nā mō tātou, o le nei aso. Ia a o tātou a ngai pēr i le tātou sāwalinga wha le whaatuatua. E pangatia Yesu i le whaingo le tōngiola mo o tau ma tātou. E whaalia le mamalu ma le alofa tū noa o le atua. Ai a tautua nā ma tātou. Tātou whaia le poroa inga le atua. E manuia le aso maliu ona Yesu. Amen. O le talisuanga pa ia le lii. Le au soe, tātou poto mai e whalongo i a whionga pa ia le atua, ma wai le mawhtanga o le tino mo le toto le tātou lii. Me le e mua lavon tātou sue ifo ia e tātou lava, ma sa ili le alofa tū noa o le tua. I ma whai on tātou whaalata atu i a te ia i le salamo ma le whātua tua. Me le a tātou talo whātua ese ma le whaamau lalo i le tua sili ese. I tātou to e whaale lei maia e ala le tātou wali o Yesu ki riso. Tātou tānu. Le tua alo whai mātou taritonu o mātou lava o tangata anga sala. E whaia i mātou lo whātusa pa ia, pe tai e loloa i mātou i mea i le tusa ma lau whinangano. Soani mai a i mātou, au ina mai alo wanganga, i ina ia sausawina i mātou. Whaama māo mātou tangata ele elea, ia mātou tau mawhai, whaatino lau whinangalo. E ala atu le sao ninga o whaia nei. Tāre ala suaf pa iu Yesu Keriso le li whaola. Amen. O iso pele o no le li whaafunga mai ai upo whaatonunga tasuanga pa ia alo tātou wali o Yesu Keriso.
Pe ona maua mai ai le apostolo Paulo. O foina o maua mai le li le mea no tuina atua i a te autou. Le lava pono whalatai nai le li o Yesu. Na ia tango ai le areto o ia whaaftai. Tofi ai lea ma whaiatu. I nā tango ia i nā ai. Lau tino le nei u tofi masui o utou. Tau whaia nei mea mwhamantunga i a te au. Whapea foi le ipu ina wa uma na ai u whapea atu. Le ipu le nei o le whenga inga whaulea i lau toto. Tau whaia nei mea mwhamantunga i a te au. Wawa so uma tau te ai le nei areto ma whainu le nei ipu. Tau te whailo ai le maliu o le lii. Se ia fio mai o ia. Ana mua muan tātou talo whaaftai mo le areto. E li ie lo mātou tama. Le ngona lo mātou anganga whaaftai. Ti ngalawa lo mātou o ese i luma. E le mawhaiona e tūla fua i mātou. Wina mai lo walo pele o Yesu Kiriso. A whape nāre wha mo le nei aso. Whai ele taulanga tō ngiola. Sao i mātou le mālo whaavavau. Whaaftai mo le areto, ma le waina. Le whaatusa o lo tino, ma lo toto pa ia. Le a mātou sauni e talia. Ia mātou langona le tāua. Ma tutupu maolai. Talo e ala ia Yesu Kiriso lo mātou wali whaola. Amen. Le lava pōna whalatai nai le li o Yesu. Ia tango i le areto o ia whaaftai, pe on tātou whaaftai e nei. Tofi ai lea ma whai atu. I nā tango ia i nā ai. Lo tino le nei o tofi masui o tou. O tou whai ane ne mea whamantunga ia tiau. Hape nā whoi on tātou whaia. O le maile o tou tū whamun mole. Mule atu tino le li, manuia ngā ruenga. A maua le areto whamon mole, i o tātou tadia whatasi.
ia ina ai o le tino ke riso o tofi masui o tau tātou whaia ne mea whamatunga ia te ia tau mawhai ai. O ia whapea foi le ipu ina o umona ai, o ia whapea atu. Le ipu le nei o whenga ingo fōule i lo toto, e o tau whaia nei mea whamantunga ia te au, i aso uma tau te whainu ai. Le whapea nā whun tātou whaia, o le mai lau tū. Muli atu le toto le li, manuia ngā ruenga. A maua le waina talia loa ma le anganga whaafitai. Le ipu leo le whenga inga fōu le le toto Iesu Keriso, o whaamaringina mo le whaamangaloina o tātou wanga sala, tātou whaia le mea whaamantunga ia teia, tau mawhai ai.
tātou whāwau I le tāno. E li e le tua, ia e whesoaso anima ia I mātou. Ina nei ngalo ia I mātou ia mea tāua. A ia mātou tau ave ina pēa I o mātou loto, ia mātou tutupu ai, I le whātua tua e fua mai I ngā ruenga le lei, ma ia mātou wolai le vi inga o lo suafa e whāwavau lava. Amen. Tātou te pese I le pese ua saunia.